Hola, estamos aquí en entreamigos.com xd lol. Bueno, y en el video de hoy tenemos un video, bueno, nuestro primer vlog. Poder hecho con nuestro primer vlog. En nuestro primer vlog vamos a ir a un mini bosque que está ubicado por acá. Pero luego ya iremos a un bosque grande y hacer un video más largo. Y también llevaremos objetos para hacer una comidita y eso. Y como camarógrafo tenemos a Dani, ya. Ahí está el Dani para allá. Solo digo hola, Dani. Hola. Ahí está el Dani. Bueno, y cierto, queríamos enviarle un saludo a Sebastián Mejía. Perdónanos por no haberte enviado hace porque nos olvidábamos a cada segundo. Bueno, pero aquí te va solo de parte de John y de Vladi. ¿Por qué dices cachi si te pido eso horrible? Digo. Bueno, ya. ¡Y vamos con el vídeo! Bueno, ya estamos emprendiendo nuestro viaje hacia el bosque. ¡Pup, pup! Bueno, nuestro viaje así es un poco largo. Bueno, no, ni tanto. Solo es algo largo. Pero Dani, tú graba, por favor. Vamos un ratito porque es medio largo el viaje. ¿Sí? ¡Pup! Bueno, así que vamos a seguir porque quería que mostraras ese perro. Lo puedo coger, miren, hoy le agarro el culo. Estamos un poco, vamos acá. En el parque del terror. No, este es el parque del terror y el parque de la caca. No muestres la caca. Sí. Porque si no, luego nos matan aquí. Nosotros venimos de allá. Acá, de allá. Grabad de dónde venimos. Allá, sí. Vamos. Por favor, cámara. Miren, chicos, aquí vamos a mostrar lo que sería el bosque chiquito. El bosque chiquito está el que el que está chiquito, que tiene árboles medio azules. ¿Sí? Bueno, ese es el bosque mini y allá está el otro video a ese nos diremos. Ajá, y allá va a aparecer Slenderman. Sí. La playa, que parece el bosque de la película de Dragon. Aunque de allá es un viaje más largo. Ajá. Lo hemos dejado por un video más largo. Ajá, por eso hoy día nos vamos solo al bosque chiquito, que está por ahí. Vamos a ver qué hay. Hola, madre, que casi me caigo, porque acaba de llover y todo eso. Y aquí hay cultivos de John. Habían cultivos de John, dije John Gay. Las personas aquí son bien bravos. Ahí está el señor, creo. Ajá. Sí, pero hay que ir. Esos árboles son árboles de manzana. ¿En serio? Sí. Eso yo no sabía. Pero ni hay una manzana ahí. Porque ellos saben quitar todo. Para que no nos comamos nosotros. Uy, tengo miedo que el señor nos vea. Nicolás sabía venir y coger alguna. Para llevar a casa, no mentira. Hiki. Uy, joder, que está muy mojado el suelo. Es que no sé cómo Ahí ya llegamos. Estábamos delante por allá, madre mía. Y venimos de allá. Claro, que el señor nos ve. Corre. Corre, John, corre. Bueno, ya hemos llegado al bosque. Hemos llegado al bosque a ver qué hay. En este bosque. Yo no lo llamo. Y a bosque. Con miedo que aparezca algún bicho y una araña. Y nos pique. Yo no le llamaría tanto bosque, no es tan. Plantas con pinches aquí. Eso es verdad. Bueno, hemos llegado y hemos terminado el viaje, pero joder, que no sé ni cómo nadie no ha pisado caca. Es que no sé. No me lo creo. Vienen perros de acá. What the fuck, eso sí es muy raro. Ve acá está el sonido del bosque. Joder, John. Hay mucho planta. Es mucha planta. Allá es por donde pasa los carros. la carretera. El bus. John, te va a saltar agua. Uy, lo siento, planta. ¿Quieres salir del bosque por allá? Bueno, en el bosque no vamos a quedarnos tanto tiempo, pero vamos a hacer algo. John, no salgas del bosque, idiota. Ahí va.
Vacas. Solo una. Saluda a la vaca, joder. Bueno. Más. En este bosque lo que hemos venido a hacer es nomás a ver... ¡Ay, la pucha la madre! Es a visitarlo y quería que ustedes nos acompañen para que sea nuestro primer vlog. Pero el que sí va a ser un gran vídeo Es desde el bosque de allá. es el bosque gigante. Se va muy lejos, no sé cómo llegaremos allá. Uy, está lejísimo. Está lejos. Madre mía, Willy. Y tenemos que pasar por terrenos de personas. Sí. Bastantes terrenos para llegar allá. Y tienes que pasar por el pastizal. Mira el pastizal. Mira, mira, mira por las zonas. Madre mía. Allá nos coge una pantera negra. Una Joder. pantera roja. Verás, vamos a ver, el viaje se va a hacer así. Así. Joder, otro que está el viejo ahí. Joder, está aquí, joder, está aquí. Bueno, pero para ir al bosque de allá. Mira, porque que, no miren, sé- miren, vamos a ir por aquí. Y vamos a ir, tenemos que saltar esas vallas de pinchos. Y allá también tenemos que saltar esas vallas un poco grandes. Y luego ya llegaríamos. No mames, allá está el terreno del millonario ese. Cierto, ve, ahí está la casa, del todo. abogado sería. Ajá, es. ¿Ves, hijo? Uy, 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 en lo que nos vamos la moto. Mira, mira, mira. Ah, mira, mira, sí podemos ver. Nos metemos por... Joder, que aparece mi mano. Nos metemos por... Mira, mira, joder. Nos metemos exactamente por ahí, sí, por ahí. Y luego ahí se da... ¡Uy! ¡Pip! Caemos allá y vamos echando un pique de short así. ¡Uy! Y nos embalamos. Por ahí sí, John, sí teníamos que... O sea, llegamos de la escuela y lo hacemos. Sí, John, porque es que va a ser un poco largo el viaje, ¿no crees? Todo eso. Pero ya nos pasamos de uno al muro y no damos todo esto. Ah, sí, tienes razón. Por allá. Quiero saber por qué están muy claritas estas hojas. Sí, mírala. Desde lejos parecían azules. Y Bésame. está muy Bésala. Allá. Bueno, y aquí creo que ya terminaría este vídeo, ¿verdad, chicos? Sí. Bueno, el vídeo ya terminó. Vamos a despedirnos. Vamos, aguanta, es que tenemos que explorar un poco. Sí, pero vamos a despedirnos del punto de inicio. Ah, cierto, Mira, tienes me he mucho. cansado, tío. Joder, mira, Hay más por acá. mira. Uy, no le pises a caca. Uy, la pizza. Bueno, pero ya, este viaje ha terminado. Ay, joder, qué... O sea, si este bosque para nosotros, si este bosque es un poco difícil de andar, imagínate el grande. Si yo tengo miedo que me aparezca el Enderman. Bueno, volvemos cuando ya hayamos llegado al punto de salida. Y entonces nos vemos en un rato, chicos. Ay, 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 pues nos vemos, mi amorcito. Bueno, ya estamos saliendo ya del bosque que estaba allá. Casi nos coge el señor, pero no nos pasa nada. Del mini bosque. Bueno, así que volvemos en el punto de salida. Bueno, chicos, hasta aquí el vídeo de hoy. Espero que les haya gustado. Si fue así, Denle denle like. un gran like y activen la campanita. Pero suscríbanse. Eso, muchachos. Bueno, así que nos vemos en el siguiente vlog, que hemos decidido también. Es que como es un evento tan importante que vamos a llevar objetos y cosas al bosque, vamos a dejarlo para una fecha un poquito más larguita que va a ser mañana. Entonces Ya me entiendes, no va a ser tan larga, va a ser... Sí, mañana. Posiblemente ese video lo tenga mañana. Pero ya van a tener dos vlogs en el canal. Este y el vlog que John se las va a decir, el siguiente vlog. Bueno, como ya hemos ido atrás de la urba, pero en la parte de allá, entonces ahora tengo que ir atrás de la urba, pero por la parte de allá. Bueno, aquí hay más urba. Hay 2 pisos de urba. Bueno, ya. Y eso va a ser el siguiente vlog. Nosotros nunca hemos ido, pero bueno. Bueno, pero así que nos vemos en el siguiente vlog. Y también nos vemos en el Slenderman. En el, digo, en Bosque de Slenderman. ¿Sí? Así que, ¡chao!